Sige po. Siyak ni Juan Giyab, taga Sisim Abajo, Tumawini, Isabela. Di nag-asawa na 1976. Hmm. Tata, umuna nga anak ko, Jenita Giyab, Ulawan. Pangalawa, Dante Giyab. Pangatlo, Jaime Giyab. Panglima, Lucita Giyab Manuel. Panglima, Melinda Giyab Kurugan. Yun, nakitantandan lang ti agarado kasi ay. Activity abal-abal. Ayun lang, naglalako ti